Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete još jedan od onih pripremnih dana za početak sezone gdje ima velikog posla da se odrađuje u domaćinstvu, u šupama, koji ljudi nikad ne računaju u neki ozbiljan posao, a na takve poslove se gubi puno vremena i kaže nam kogod hoće da radi uvek ima za njega posla i uvek nešto treba da se sređuje. Mi trenutno imamo ozbiljan problem, najveći zbog ovog Višićevog kombajna koji je doterao kod nas, nije imao čovjek gde da ga drži. I sada taj kombajn nama sprečava operativnost ove šupe. Vidite, ovdje smo i neko smeće pobacali, sad je tu vetar odne ovo semensku detelinu, to moramo skloniti. Uglavnom, vidite, mašine su nam tako raštrkane, išli smo da sejemo ovu detelinu, sada prolećna setva sa horšom i malte ne možemo ništa da dođemo do mašina koje nam trebaju. Dok sam ja bio u Kini, Mika i Mire nisu gubili vreme, oni su pokušavali da urade remont monosan sejalice koji ćete vidjeti ili ste već videli, sad nisam siguran zaista kojim redosledom budu išli videoklipovi. Znači, urađen je remont sejalice da bi mogla da radi u proletnoj setvi. Ovdje su oni malo očistili ovu šupu, ovdje su isto malo sredili ovaj deo šupe, složili ovo koliko su mogli, ubačen je novi sto, pokušavamo ovu radionicu da dovedemo već jednom u red. Međutim, tu stalno ima posla i sada ćemo pokušati ovaj kombajn koji nažalost ponovo nismo jesenas sredili, da ga isteramo, sredimo, izduvamo, pregledamo da nije negde nešto miševi, načeli, pacovi, pomerimo ove male traktore i onda ćemo Višićev kombajn doterati na njihovo mesto kako bismo konačno oslobodili prolaz, a da možemo tamo na njegovo mesto da otkačimo horš sejalicu u taj mrtav ugao koji nam nije bitan i da tamo parkiramo ove male traktore da bismo dobili prohodnost kroz sredinu šupe i da bismo konačno imali neku operativnost sa mašinama. Tako da ćete danas o tome gledati video. Nadam se da će vam biti zanimljivo, uživajte. Naravno, evo, ovdje isto otpala je zemlja sa traktora, to isto treba počistiti, malo srediti koliko budemo mogli šupu, iako ovdje u suštini to je gubljenje vremena zbog one zemlje i prašine dole koju stalno vetar nanosi, ali eto, čisto mora se malo održavati neki red. Prvo moram pomeriti ovu pumu i ovu sejalicu, pošto nema drugog mesta, najvjerojatnije ću i tamo iza onog drveća oterati da ne smetaju, da nam ostane ovdje ovaj prolaz ukoliko za nešto bude potrebno. Iako ne verujem da ćemo kombajnom izlaziti ovuda. Mislim, možemo i tu da izađemo sada, ali mislim da nećemo. Uglavnom, sada prvo to pomeramo. Slijedi ova vožnja unazad. Sejalica je dosta teška i nema previše prostora, ali već sam se prilično navikao. Bitno je da ne udarim u nešto. Gledam u retrovizore i vidite kako to izgleda. Nije baš ni toliko blizu, tako da prolazi se lako. Tamo ima neke ove grede. Važno da krenemo, kad krenemo završit ćemo posao. Evo, ovo je parkirano ovdje na vrh bašte, puma i horš, tako da to nam sad ne bi trebalo da smeta, da možemo dalje da sklanjamo mašine i da prepakujemo, to jest preparkiravamo. Mika je stigao i odmah on kreće armu da seli na mjesto gdje ne smeta. Nismo još završili taj remont, ali pri kraju smo, treba još lance da stavimo i bit će spremna za setvu da promenimo ova creva. Vidite ovo što je puklo ovdje. Promenit ćemo dva ova glavna. Vidite sad tu prašinu, zemlju, to ne mogu da riješim, nemam para za betoniranje, sređivanje ovog dvorišta i tako da to mora da nam bude tako kako jeste. Odlično, tu će se on parkirati. Sad palimo ove stare, dobre IMT. Bez grejača, malo je vergao, ali pali dobro.
Sad smemo i da kočimo, kočnice smo namestili. Sad smemo i da kočimo. Sad sve radi, koči kao lud. Mire je ostavio neku ovu šmirglu. Uglavnom evo sad Mika pali ovaj 560. Malo blokiramo jedan točak. To ćemo morati da uradimo kao na 558. Da skinemo čizme i da pregledamo uglice one, da promenimo i da namestimo da lepo koči. Mislim, generalno ga ni ne koristimo uopšte, ali nekad, za ne daj Bože, ako nešto bude trebalo. Tu ćemo sad parkirati u ovo dvorište, da napravimo što više mjesta. Duvaljka i rezervna baterija su spremni, Mika je spreman. Kombajn, kao što vidite, stanje nije sjajno, a to je sve zbog jednog našeg, kako mi da ga nazovemo, kooperanta. On svake godine ostavi jednu njivu za kraj kada se već sve gotovo i onda ne stignemo da izduvamo ili nešto iskrsne. I samo haos. Sad što je najgore, ovaj komšija je preminuo, on je imao tu gomilu nekih mačketi na 20 komada sigurno i nismo imali problema s pacovima i miševima. Sad u buduće se sigurno ne smemo ovako zezati. Ako nam se uvuku u kombajn, pregrizu neke kablove, bit će katastrofa, gore nego majmun kad je ušao u tenak. Uglavnom, kabina nije tako mnogo prljava, ovo samo časom izduva. Vidite da je sve u redu, ipak je to skoro hermetički zatvoreno. Nadam se da će kombajn upaliti. Može zatvoriti kapiju. Da. Zaboravio sam. Sad ćemo da imamo ovo je sad dan D. Još samo malo ti pogledaj da nema tu nekih andremolja na kombajnu, slučajno da nismo ostavili neke alate, nešto. Ajde vidimo, Bož pomozi. Oho. Upalio, ali uopšte nije lako. Sad da su ispraznili akumulatori ili šta je? Nije, ovo se nikad nije desilo. Palili smo ga na minusu, sve je bilo u redu, ali nismo ga dugo palili, nekoliko meseci, sve je moguće. Krećemo. Nisam vozio od prošle godine. Pazi, imaš nekog pacijenta koji je obilazi. A i ovaj znak ovdje što su natakačili za ovu krivinu. A već je nekoga udario i ponovo će. Pa da, i onako ove grane i oraje i god. Treba ga iščupati, brati, i staviti ga negdje drugdje. Pored bandere te. Staviti na ivicu put. Što skakući kombajn, to što bi se dobili ono. Da, kako gume su stojale gume. Stižemo ovdje. Mala i bekovu njivu. Evo neko je kosio travu. To boga. Evo i tablicu neko iskupio. To je to, Alajbek. Stigli smo. Kojim redom idemo? Pa ništa, sad ću ja da izvadim ovu flašku, raskapamo adapter. Polako, ja ću sad izaći da vidim. Ajde. Ček, stani da otvorim ovo. Da otvorim. Se nakupilo gamat jedne njive. Aj, nema puno.
Jest. Otvori bunker lulu i to pa da ga upališ. Najgore je što prašine ima tamo u šupi od onog zadnjeg dela, to bi trebali da radimo, ali nam je sad nezgodno. Ako krenemo, sad će početi poslovi. Tako da nije on bio tako ni blizu prljav koliko vetar od dole donosi u prašinu i stalno nam stvara problem, ali nabavili smo kamena, nešto tucanika, nadam se da će to uspeti ovog proleća da se toga rešimo, te prašinetine. Evo vidite, ipak nije to tako strašno. Čim nema gnezda od miševa, to nije opasno. Inače suva je ova kukuruzovina, vidite da nisu ni lanci nešto zarađali, tako da ipak ova naša nemarnost i aljkavost neće nas ovaj put skupo koštati. Daj meni šafciger dok ti... Da probam da ih šačkavam, jesi ga skinuo? Da, ne možeš ti šačkavati sad kad ja to... Ajde. Za sad su izduvane ove baterije. To će biti dobro. Iz kombajna izbačeno, evo ovdje možda šta ja znam, 15 kila kukuruza što je ostalo bilo u bunkeru. On ovdje sa strane nije nešto naročito prljav, a vidite šta je u njemu ostalo kukuruzovine. Kada smo ga ovdje nakrivili na ovu izbrdicu, bilo bi jedno dvije male kockaste bale. Uglavnom, nije to strašno, ali opet nam se ponovila ista greška. Sad bude lepo vrijeme, morat će pasti opet jedno pranje. Kad otopli. Evo Mika podmazuje lance. Mislim, to je sve trebalo jesenas uraditi, ali sreća nisu zarađali. To je jedino dobro u ovoj celoj cirkusariji. Evo sad smo malo ovo očistili, ovu šupu koliko toliko, ovo s leve strane ima tu još neki džakova i smeća. To ćemo pokupiti. I sad nam je ostalo da parkiramo kombajn, evo vidite izduvali smo ga koliko je moglo. Ona kišica što je pala sve je slepila i sada ćemo Višićevu mašinu da nateramo ovdje otprilike 10 nam stoje ove mašine za košenje trave, znači kosačice i trimeri. Tu će negdje s leve strane on biti. Oba će biti u toj liniji da bismo imali ovaj slobodan prolaz. Evo mečka pali ekstra. Reko pali mečka ekstra. A? Dobio sam nekoliko pitanja od vas vezanih za ova članstva, pa sam rešio to da razjasnim, da ne bude nikakvih dilema. Objašnjavao sam već 2-3 godine, YouTube nudi mi to da aktiviram ta članstva. Ja to nisam radio zašto mi je jasno zbog čega se to dešava i kako to funkcioniše. Znači YouTube uzima neki 40% zarade od tih uplata. Ja to nisam hteo da radim da ne bi kod nas ljudi posebno koji su u krizi, ako bi neka deca ili neko hteli da budu članovi tog mog kanala, da teraju roditelje da uplaćuju. Znam da svaki dinar ljudima znači u ovoj situaciji, međutim rekao sam, pokrenuo sam članstva zbog ove situacije sa algoritmom jer više ne znam šta da radim. Što se tiče nivoa članstva, tu postoji 3 nivoa, to ću vam objasniti. Znači prvi nivo je pšenica, to vam je osnovno članstvo, tu imate značke lojalnosti, biće emoji neki koji su vezani za moj kanal i biće slike i ažuriranje statusa. Također tu zahvalit ću se svim tim članovima kada budem nakupio određen broj članova i otprilike to je to najjednostavnije članstvo. To je nivo pšenica i ono košta 300 dinara mesečno. Što se tiče nivoa suncokret, ono košta 600 dinara mesečno i to je već malo nešto ozbiljniji nivo.
Tu imate pogodnosti sa nižih nivoa, znači sa ovog nivoa pšenica i imate rani pristup novim video snimcima. To kad se nakupi 20 članova na tom nivou, bit će moći će 48 sati ili zavisi kako, ali pre ostalih ljudi moći će da gledaju video ako to nekom nešto znači. I imamo ovaj nivo kukuruz koji košta 1500 dinara. On obuhvata pogodnosti sa ova prva dva nivoa. I također ekskluzivni video snimci samo za članove to će biti. Tu isto mora se nakupi 20 članova. I virtualna saradnja na video snimcima. To znači da ćete biti u mogućnosti kada se nakupi 20 članova da ću ja kontaktirati te članove i onda ćete moći da učestvujete u nekim mojim videima u žetvi ili kad vam bude zanimljivo izvući ćemo nekog od tih članova i to ćemo raditi šta ja znam na svaka otprilike 2 meseca. Tako da znači moći ćete da dajete neke savjete šta raditi, kako snimati, tako da nadam se da vam je ujedno jasno šta ova članstva znače, zašto sam ih pokrenuo i kako izgleda, koji su nivoji. Uglavnom hvala ovima svima koji su do sada se učlanili, kažem vam nije ništa obavezno, pokušavam to zbog nekih stvari, ukoliko se pokaže da to nije dobro, moguće da dođe do nekih promjena za 2-3 mjeseca. Uglavnom za sad hvala još jednom, pa nastavljamo ovo druženje preko mog kanala. Sklonio sam. Ručno pusti. Ček da invo će stati onaj. Ja bi išao još malo napred zbog onog. Može to. Dovoljno je, ja mislim. Evo još jedan novi kombajn klas. Sad smo preparkirali kombajn, evo vidite kako sad izgleda ovaj moj New Holland i Višićev ovaj Hlas Mega. Ja sam mislio da će malo ipak više mjesta ostati, da može između njih dvojice da stane 558. Ovako po strance, popreko, međutim nema šanse. Uglavnom, to bi bilo to, sad smo oslobodili ovaj deo ovdje. Sad ćemo ovo da pokupimo i tu ćemo prvo da otkačimo ovaj ćošak ili gdje već kako budemo mogli. Možda ćemo, možda i bolje ovamo više, a ovdje da zavučemo jedan traktor. Ne znam kako, zato što ovdje je neravno.
da otkačimo ovu Svakako ćemo Porsche. Porsche valjak na paletu. Hoćeš ovaj tako da ne nabijamo tamo više. Aj polako je puštaj. Da ja nariktam palet. Čekaj. Aj još malo nazad. Aj polako puštaj. Čekaj. Ovo je bitno da stoji u vazduhu. Digni samo nogu da izvučem. Čekaj. Evo, Horši sad otkačen ovdje u ovaj ćošak gdje nam ne smeta i tu će stajati do juna mjeseca kad budemo izvlačili ovaj header žitni. I vratit ćemo. I onda ćemo ga opet tu vratiti, da. Pa kad završimo opet isto. Eto, sad smo dobili više mjesta, to jest drugačiji raspored, tako da mislimo da će ovako biti bolje i moći ćemo da funkcionišemo u ovoj setvi. Evo vidite sad ovaj razmještaj, znači Pumu smo naterali tamo napred, zašto treba da skinemo tegove, da ga počinjemo da olakšavamo radi rada sa spremačem. Ovdje vidite kako su parkirane ove mašine, sad smo dobili ovdje sve ove izlaze slobodne, do duše imamo Belorusa i ovu tanjiraču smo zakačili za sređivanje puteva, ali uglavnom ima sad ovdje 50 metara slobodno i još kad Mika natera ovu, znači može ova sejalica čak i ovdje da stane s traktorom da bi bio onaj prolaz, može tamo, sad će on tamo stati radi popravke, ali kada je budemo skroz namestili moći ćemo da je stavimo, možemo gdje hoćemo da i kad se skupi, uglavnom mogu čak i ovdje da stavim Pumu i opet da imamo ovdje prolaz. I sad kako stoji? Da, pa sad je čvrsta kad su zamenjene ove čaure. Ništa, eto sad ste vidjeli ovaj ponovo raspored, znači uvijek tu ima 100 puta godišnje premještanje, još je ostalo da pokupimo malo ove džakove i to je to što se tiče sređivanja šupe koliko možemo, kažem, za ovakvu našu situaciju. Uglavnom, hvala vam na gledanju ovog klipa, nadam se da je bilo zanimljivo. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavite lajkove, komentare, delite moje video snimke. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!